Ndimafuna niyankhe funso limene anthu ambiri akhala akundifunsa kuti ndi mkazi wako uja mmafanana nkhope, kodi mnakwatirana pachibale? Nkhani yake iyi ndizoona, munthu uja ndi m'bale wanga, ndife pachibale ndithu, chibale tu chenicheni, osati chokumbira koma munthu chamagazi amodzi. Nkhani yake ndifotokoze mwachidule, ndi mchemwali wangaso, tingoti ndi mchemwali wanga. Nkhani yake ndifotokoze mwachidule, nkhani yake ndionena kuti zaka 200 zapitazo kudali anthu awiri pa chichemwali pawo, ndikuti wina adakakwatiwa ku Ntchisi, wina adakakwatiwa ku Lilongwe. Kenako kulongo uja atapeza kuti wabereka mdzukulu wake nawakwatira ku Kasiya, kenako Kasiya nuchokanso kubereka kwa wina mwana nuchoka mdzukulu udzakwatiranso ku Dowa. Ndikuti ifenso ukuso uku kudapita kudapita kukwathu enawo amene timataona mbewe kalekalero, nawonso adakwatiwa ku Kasungu kuchaso kumabereka kwa awana. Tapeza kuti pamene pamatha zaka 100 ana akuja nawo akumana, kenako kuyenderana waleka malingana na masiku ano ari kungodusati zaka 200 chabe basi kuyenderana anthu asiya. Ndipo tunapeza kuti aja abereka awo ana kuja awaso kumabereka awo ana ndapatako kwangawo, tapeza kuti mmene mabadwa ife tsano madzakumana nduyo takwatirana pano pamene tadziwika kuti munthuyu ndi mchemwali wanga, chifukwa chakuti okugwawo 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 wake ayeyu nokugwawo okugwawo nga ineyo muno ndithu ni m'bale wake weniweni. Maona amene zinakhalira ndi kaya titani kaya, koma zidalakwika kale. Ndikhupa timwapetsetsa amene patambira ubale wake ndi m'bale wanga ndithu weniweni, osati sokumbira.